Hi, welcome. It's a new YouTube channel here. Iwina, mbona uli masango amchakajo 2025 MCP chimeji kulimbisa ni ntima chake kulimbisa ntima chimeji kuendera mmalira mukumva maganizo anthu komaji kulimbisa ntima umasonkhano kuona ndikuona kukhale kuti basi MCP tathokoza masekerera muli bwanji Iwina mapezeka msonkhano nawo umene wa MCP machokera ku Mukajona chipani MCP pa ground chili bwanji chipani mukali chili bwino mfamu thandizo chani MCP chili bwino kwambiri pa ground kwachona kuti MCP chipani chokhali chimene chili champhamvu chosatekeseka chosagwedera kukhala kunja zaka 26 mapezeka lero chipani chili chiko wa mboma sinasewera mwati chaka cha mmawa tikudutsa masatekeseka samasaopa idusa ikudutsa zedi kwambiri kwake ndipo kudutsa kwake sitikudalira kapena kuti zipani zophatikizana nazo kumapayo ikadutsa amene ndito Malawi nkhani zolembesa mavodizo ndikwamema Malawi anyamata a 20 years akalembesa mavoti nthawi yakwana aliyense alinalibe chitupa apita akalembetse asangokhala chifukwa chimecho ndechikwanje chake chimene akalindira tathokoza tuma muli bwanji ma ndipo muli bwanji bwino mwachenati chipani cha MCP ili babwanji pa ground pali mota chipani cha MCP pali pano chili kabwino chifukwa cha ntchito zimene akutigwirira Dr. Lazarus Chakwera ndi ntchito zopambana endi pali anthu ena amene amaoneka ngati akusalira sakudziwa za ubwino wa Chakwera komano ndikukhulupirira kuti panopo ayamba kuona kuti tili ndi mtsogoleri amene ali wamasomphenya kuposa masomphenya ena amene anali mbuyomo yes panopo tili ndi mtsogoleri amene atatichitire zinthu ngati mmene amachitira Dr. Hastings Kamsukana mwati chaka cha mmawa masankho edu MCP ndipo mbanda kucha omwe pamene Malawi adzadziwe kuti kodi Chakwera ndi ndani yes amene na Malawi saino ndija kuti anthu amene alembese nthawi ino ndiyoni nakuti amene alibe chokapotera akwene akalembese achinyamata ndi nthawi yawo yoti adule chokapotera chifukwa ubwino umene ukubwera mu utsogoleri wa Lazarus Chakwera ndi ubwino umene udzatengereso ubwino kwambiri kwa achinyamata yes ndi ubwino umene achinyamata muti mudzaone ubwino wa Chakwera yes masekerera mene walakulira nzimayi wiyo I think mwina mukudziwa mwina kufusafusa yomwe angona kungoganiza zofusafusa limene simene timufusa iya andingakhale panopa mutapita m'madistrict zambiri zimene wapanga zotataza makazi Chakwera komanso kumalawi kunoko kumene kulili panopa palibenso amene akhoza kutenga utsogoleri kupatula ndani kototataza makazi Chakwera I think ndi Chakwera yekha kulibe andi zimene wakhale wapanga palibenso akhale chipani china chimene chinapanga khale boma linala kamene anapanga ndi president kandi kuti kulibe ayi ndizoona ndikufusa mbale wanga andikufusa wangofusa chifukwa sikuwerenga andimwina maganizo ako mwina ndapansi penipeni koma unakhala kuti ukuona mkatikati mwa mtsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera sibwezi utafusa ya ukaona mmene zikupangikira zitukuko zabwino zija mmene zikupangira zitukuko ku Malawi pakadali pano mukaona misewu kuchitika mukhalenso mmene akupangira mfundo dongoso lake mmene akuyendesera dziko linono mukaona zogawagawa andi mukaona makubu nimene amapangira poyambirira anali mafiga zochepa subsidy ja koma panopa mafiga nakwera andi zakhale utsogoleri ogwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana mabungwe pakale a World Bank akubwera kuthandizanso dziko la Malawi sonizoti akuwerenga unoti kodi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera ndi wabwino undovomerezeka andi akuyendesa zinthu poyera ichicho ndiye chofunikira kwambiri utsogoleri ayendesa kuyendesa dziko poyera ndondomeko zake zikhale zabwino zokondera Amalawi kuti munthu akhale mfulu weniweni kuyendesa kuti aliyense adziwe kuti ndi Malawi woyang'aniridwa bwino zimene akupanga Dr. Lazarus Chakwera mina kosalidwa kompa aja olembesa kamavuku nakamaka kuti zilembese legislation oti amazaka vote akhala akupezeka m'madera m'mizimu kuti anthu avote akuyenera kuti alembese andi ababa anthu akonzekere ndipo tikumema Amalawi nsanje tuchitipa
kuti akalembese makamaka amene wakwanisa zaka 16 athamange msangasanga kuti cholinga come 2025 azakhale ndi mwayi wovota nawo. Izi ndi chofunikira kwambiri chifukwa totalaza kumakapi chakwera 5 years iyo agwira ntchito yotukula Malawi, yomanga Malawi. Andi chaka chimene chikubera 2025 izizo zaka zimene zikuberazi mudzaona utsogoleri umene andi zimene akudandaula zinzochepa kwambiri. Chifukwa munthu zitha kuona kodi tsogoleri uyu wapanga zinthu zingati, andi wapanga motani dziko lake, wayendesa motani dziko mu nthawi imene wayendesa, wakumana ndi mavuto ochuluka. Kuvuta kwa ndalama sizoti kwayambira papa, ndalama kwacha ati nayitatha kale nthawi ya Malawi Congregation ya DPP nayitatha nthawi imene zake. Andi tsiku ndi tsiku amangongola mabungwe mabanki machani zoyendesera dziko pano patolaza makapi chakwera. Andi ndalama zimene akuyendesa nazo dziko ndi ndalama zokhazo zimene Malawi ikuyendetsa. Tikaona World Bank, African Bank zonsezo akuvomereza kuti tolaza makapi chakwera ndi mtsogolerekayo amene akuza kuthandiza anthu aku Malawi, ndipo akukhulupirira imene akupereka ndalama zimezi kuti mabungwe athandize pena paliponse. Kwacha ndithu kwacha Malawi kwacha andi inu mukudziwa 2025 zakhala yopheka kwambiri. Kwambiri. Andi panopa chimene tikupanga ngati MCP tikukonza timu yopita nayo 2025. Ndifanire kwa lero maona tota chaimabanda akubera panopa kuzaziona kuti ine manifesto anga ngati kutumikira chipani tena kupanga zake tisakuzako andizapanga izi. Andi mukaona manifesto ya tota chaimabanda ndi zinthu zabwino andi wakonzeka asathandiza mtundu wa Malawi kwa Secretary General. Zabwino kwambiri. Mapezeka nawo to bansonga MCP. Chifukwa chipani chathu Zifukwa Malawi. Taona ngati chinthu chopambana kwambiri kukaona kuzakhala nawo msonkhano lokacheka uchiro. Yebo mukaona masankho amchaka 2025 MCP idusi. Ayi. Ili pasogolo. Iwina. Tikulimbisana mtima chani. Tikuona ndi chituko kumene tikukhala mamizi, tikaenda mamizimu kupereka ziko zosiyana. Ndipo palibe cholepheresanso boma lathu ayi. Ili machokera kuti. Panopa tachokera chilongo. Chokoza bwana. Muli bwanji bwana? Chebino kamuli bwana. Ndila Paxi. Apa tukandira Paxi. Titu bwana. After nsonkhano bajedwe. Basitu. Titu bwana. Ndikaona momwe masankho amchaka cha mayendere inu muona kunena muzona chipani cha MCP chisango chiwino chifukwa mene sikuchitikira background wina kuliko bwana background bali modern ndikuona madera mumene akuchikondera chipani changa ukukonda modern afotokoza kuti makamba masamba siko kwambiri kukonda kwake kuti no wani pakakala kuti pali msonkhano unyinji wa anthu omabwera komanso mwina mmapalala anthu okukamba za chipani ichi nditi kuthekera kulipa bwana tatokoza bwana ndakunyadya ndati mmagwedeza mutu mati fudu chifukwa bwana muli bwana muli bwana ndilande uli bwana ndilande uli bwana kwa Tonse somama tikaona masankho amchaka cha mama mukuona bwana MCP tusi MCP kubida basi no matter what Zake tulimbisa mtima chani makonsideration onse apereka masomphenya Tonse tatokoza bwana muli bwana tiri bwino masankho amchaka cha mama muona bwana mutu sa MCP Ndipo kwambiri. Tidu sabasi. tulimbisa mtima chani ndio masankho amchaka Ndipo ziko kwenda kwambiri. Akwenza kwambiri president. kwenda bwino kwake Akwenza muno ndicho chili kuko chilipo ponse. Akwenda bwino kwambiri. apa tukaja so Tikwenda bwino kwambiri. zabwino Ndithu ndikuti nthawi yambuyo. tatokoza bwana muli bwana MCP mukaiona chaka cha mawa Idusa Zake tulimbisa mtima chani wanga kwamise umangira nyimbo ya polisi na polisi komanso chilerezo okuba mifudo anata lubino zako pedwa ukubanata panopo okuba kulidwa mifudo okupa lubino ulimi tatokoza bwana yes bwana ukaona bidani za MCP mapezeka nao pamsonkhano mene wa MCP ukaona masankho akataka mawa MCP uiona ili basi ndikuona kuti kuichira bwino
Chimene kuona chachikulu kwambiri choti ndine makhala kumbayane ndalandira chimanga pakati pomba matumba 50 kg angati tumba limodzi chomwe tikuyandika kuti ine kuti atithandiza. zedi athokoza bwana muli bwana kaphakela paja sina ine ndi Benjamin Kachimbo kwathu kuchira oho chakacha mmawa tukuli masana mwaiona MCP ituti baba ingate kuwina chifanira kuti apapa akupanga kalikiliki ali ndi machawi kuti akope anthu ambiri. athokoza dwa kuchilazuloko kupani chili khenge apanopa zinthu zikuyendako bwino pakati pa koma sinthu sizimayenda bwino koma panopa zinthu zikuyenda moti anthu ndi avuta ndi tumulungu. athokoza bwana